Buhay sari-sari. Teka muna. Ayun, dyan na lang muna kita. First. Yan pa na ako. Dali, capture. Yan. Too dark. Hello, test mic 1, 2. Dila, record ba? Hello, test. Hello, test. Hello. Ikot muna kita. Ito na. Agad. Bawal ko. Saan? Bawal. Ay, stop kita dyan. Ano ko daw nag-angel eh? Madikluman talaga, Liz. Aling maging padik. Dati arugay na po ng tawad. Hello. Ang pagiging pandig, girls lang rin magiging pang lawyer sa doktor pa rin. At the same time. Hello, test mic. Basta ako gano'n. Sa ano na. Saan? Ay, babat ka ng ano na. Hello. Hello, test. Ikot mo lang kita, Edison na yan. Maikot ka naman lang kita. Center. Ano? Okay lang. Malabo ay maligil pa. At yan pagliwanag. Sikip ko ang tao. Dati arugay na po ng tao. May paman kayo. Ay, sa paan. Kala nung original dive, photo ng dive. Ay ano, si mga Writer. disciple ni Jesus. Yun Magkuhan ano, ba siya na magsulat? yun ang nagsurura. Ano?
Diyos maraming maaga po sa inyong kabos mga tukan. Ngunyan, minanaw kita sa mga banal na araw, kan Semana Santa. Dios Reverendísimo Rolando J. Triaterona, OCD, DD, Arzobispo Metropolitano, Min Cáceres. Sa ngalan kang Ama, asin kang Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An katuninungan mapa sa Indo. Asin sa imong Espiritu. Namamutan kong mga tugang, on sa kapinonan kan Kwaresma sa Kudnonian, inandamtaang sa tong puso sa pagpenitensya, asin mga gibong herat. Ngunyan aldaw, nakakatiripon kita tanganing kaibaan bilog na simbahan, pagharubay kan misteryo Pascual kan satong kagurangnan. Bot sabihon, ang sa iyang pasyon asin pagkabuhay liwat na sa pag-utob kay ni, naglaog siya sa iyang syudad kang Jerusalem. Kaya mga tugang, may pagtubod asin debosyon, ginigibo ang pagrumdum kay ning paglaog para sa satong kaligtasan. Makasunod kita sa kagurangnan, ang aning huli sa grasya, kitang ginibo mga kaayon sa bunga kan krus, makahirasa sa iyang pagkabuhay liwat, asin buhay. Pinuko ang payo, mamibi kita.
O Diyos na makakamham sagkod paman, pakabanala kang semong bendisyon, inima langkoy. Tanganing kaming nagsusunod sa pagrokyaw kay Kristong Hade, makaabot huli sa iya, sa daing tapos na Jerusalem. Siya na nabubuya sinagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Magdanay po sa saindong natitindugan, mantang ang sa mga kapadian, malibot sa pagwirig nin agwa bendita. Ang kaguragnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu, pagpasa kan banal na ebanghelyo suso kay San Lucas. kamuruayan sa imong kagurangnan. Kaytong panahon, naglakaw si Jesus sa inotan sa pagtukad pa Jerusalem. Tara haranina sa Betfage asin Betania, pasiring sa bukid na inaapod nin mga olibo. Nagsugo siya nin 2 disipulos na ansabi, madiretso kamo sa baryo sa inotan, sa paglaog ni Nuduman, may makukuha kamong torilyong asno na nakagakod, na dai pa lamang kinabayuan. Kubadi asin darahadigdi. Kung may maghapot sa Indo, taano ta hinuhubada nindo iyan, siring kamo magsabi, kaipuhan kan kagurangnan. Naghali sa mga sinugo asin natua ang sinabi sa inda. Hinuhubadan ninda si torilyong asno, nagsabi sa inda si mga may sadiri ka ito. Taano ta hinuhubadan nindo ang torilyong asno? Nagsabi sinda, kaipuhan kan kagurangnan. Dinara ito kay Jesus, asin pakabawi kan sa indang mga gubing, pinakabayo ninda si Jesus. Mantang siya nagpapadapos, nagbibiglad sinda nin mga gubing sa dalan. Nagdadangadang na siya sa kababan kan bukid ng mga olibo. Nagpuon ang bilog na aripunpon kan mga disipulos nin maugmang pag-umaw sa Diyos sa halangkaw na tingog. Uli kan gabos na nahilingindang milagro na ansabi, paladan sa minadigdi anhade sa ngaran kan kagurangnan. May mga Fariseyo sa katauhan na nagsabi sa iya, Maestro, sakwian an sa imo mga disipulos. Nagsimbag, sinasabihan ko kamo, kung mag-alo ini, an mga gapo, magkukurahaw. An marhay na bareta kan sa tuyang kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Orog na namumutan ng mga tugang, arogot ta ang mga tabang nagrokyaw kay Jesus, asin lakaw kita sa katoninugan. Magdanay po sa saindong natitindugan, mantang ang arsobispo asin ang mga kapadian, malibot sa pagprosesyon.
sige na. Mapapicture kita. Duman na. Papicture kita. Ante na. Inot na. Ayun na. Good. Hindi ka magiling sa ko. Ayan, ito tong, yan, may egg tapos may ano. Tapsilog. Sugan. Ay, sige na. Kung sa ulan na kami is talagdag. Maluwas pa yan. Na, kuha na lang. Like, share, comment, subscribe.